Live! Hei steet live an ech hunn 10 Sekonne Virsprong. Kann och mol virkommen, ne? An hei ass d'Foto an den Toun. Toun ass och do. Majo dann! Schéine gudden Owend. Haut ass den zweeten August 2020. Dat ass de Videochat Nummer 140. Et ass 21 Auer oder 9 Auer. Pénktlech. Nee, net ganz. Ech war 10 Sekonnen ze fréi online. An si scho Leit am Chat. Moie Liam. Moie Roberto. Moie Michèle. Oder vläicht gudden Owend. Well et ass awer schonn 9 Auer, he? Oder Nowend, dat geet och. Nowend, Jérôme. Nowend alleguer. No longer listless ass och do an den Alexandre. Merci, merci. Dat ass net evident, he? Sonndes owes, mee där hutt dru geduet an dat ass immens sympathesch vun iech, immens léif. An JKK ass do, salut. Den Alexandre huet eng, nee de Liam, de Liam, pardon, stellt eng Fro, Wëll den Donald Trump d'Foto kafen? Maja, da fänke mer un. Also de Programm, e Wikipedia-Artikel, en Exercice. Haut sinn et d'Kräizwuerträtselen an och erëm eng Kéier e Witz an e bëssen Aktualitéit, wann d'Zäit et nach erlaabt. Voilà, dat ass de Programm. Da maan ech den Logo mol aus. Wann ech deen elo erëm hei erëmfannen. Do ass de Logo. Sou. Wat gesitt der da Schéins op der Foto? Wou si mer haut? Kennt der déi Plaz? Wat fir e Land ass dat? Waart dir vläicht schonn eng Kéier do? Ass et waarm do? Ass et kal do? Ja, wat schreift der mer da Schéins? De Liam freet, Ass et d'Antarktika? Nee. Grönland? Nee. Moien Tigran. Moien No Longer Listless. Nee Michèle, et ass net Antarktika. Ah. Liam schreift, du bass fort. Jo, ech hu mer d'Nues kuerz gebotzt. Dat braucht der jo net ze gesinn. Ech kann d'Kamera un an ausmaachen. Jo, an ech kann den Toun och un an aus man. Ah, apropos Toun, hunn ech alles ausgemaach? Jo. Ah, et sinn esou vill Knäppecher. Äh, Nowend no longer listless, du schreifs wéi e Lëtzebuerger. Ja. Schweden? Nee, au. Heen huet nees zougeschloen. Wat soll ech soen, de Liam huet et fonnt. An d'Katja ass do. Moie Katja. De Liam huet et fonnt, da muss ech elo hei eise Frënd ruffen. Wou bass de? Alles richteg! Dir sidd déi allerbescht! An elo Zäit fir e bësse Party! Dance! Boogie Wonderland! Hihihihi! Ja. Liam, Felicitatioun. Moien Eugenia. Bravo Liam, jo et ass Island. Kenns de vläicht och den Numm vun där Géigend? Et ass dee gréissten a bekanntste Gletscherséi. Ass et de Volca vun 2010? Tigrane schreift, jo. Jökulsárlón oder Jökulsárlón, Island, jo. Da weisen ech Iech de Wikipedia-Artikel. Ech war ganz iwwerrascht, datt deen op eemol am Lëtzebuerger Wikipedia steet, mä hei ass en. Jökulsárlón, wéi Arlon, wéi Arel. Op Lëtzebuergesch heescht dat dann Jokulsarel, oder ech weess et net. Gletscherflosslagun ass dee gréissten a bekanntste Gletscherséi an Island. E läit um südleche Bord vum Gletscher Vatnajökull um Breiðamerkursandur tëscht dem Skaftafell-Nationalpark an der Uertschaft Höfn um Terrain vun der Gemeng Hornafjörður. Ech hu lo warscheinlech alles falsch ausgeschwat. Ech hu mer Méi ginn, sorry, entschëllegt. En huet eng Fläch vu ronn 18 Quadratkilometer an ass mat enger Déift vun 248 Meter deen déifste Séi vun Island. Déif, wësst der wat dat heescht? Déif, ja. Ähm, fréier Luxair-Kris. Firwat Luxair-Kris? De Jökulsárlón ass bekannt fir d'Äisbierger. Ass en décke Block Äis aus Séisswaasser, deen um Mier schwëmmt. Déi drop schwammen an déi vun der Gletscherzong vum Breiðamerkurjökull ofgebrach sinn. Ofbriechen, briechen c'est briser an ofgebrach c'est complètement brisé, rupture totale et détaché, donc brisé et détaché, ofgebrach, they broke off, do you say like that? Si kënne bis zu 15 Meter héich ginn, 15 Meter, an hunn dacks verschidde Faarwen, jo, dat gesitt der hei op der Foto, schwaarz, wat vun den Äsche vu Vulkaner hierkënnt, Vulkan kennt der jo, Vulkan, an Äschen, dat sinn dann Ashes, les cendres, iwwer wäiss bis hellblo. De Jökulsárlón leeft iwwer an de kuerze Stroum Jökulsá á Breiðamerkursandi, dee kuerz dono an d'Mier leeft. Geleeëntlech, parfois, sometimes, gëtt duerch d'Gezäiten, changement temporel, d'Mierwaasser, Mierwaasser, l'eau de la mer, the water from the sea, an de Séi gedréckt, sou datt de Séi am Wanter wéinst dem Salzgehalt net zoufréiert, so because of the salt in the sea water, the lake doesn't freeze, le lac ne. Ne gèle pas, à cause du sel qui parfois vient de l'eau de mer. An de leschte Joerzéngten ass de Séi méi grouss ginn, well de Gletscher méi séier schmëlzt. Donc le lac s'est agrandi parce que le Gletscher il fond plus vite, is melting faster and faster. Jo. Wëll den Trump Island kafen? Ech weess et net. Icebergs break off, broken off, ok. Ash. Michèle freet, Liam, vläicht kënne mir den Trump dohinner schécken? Ash, Ah, mir soen dat am Singulier, ok. Merci, Liam. Michèle, Seawater, ok. Ah jo, No Longer Listless, richteg. D'Äschen, déi hunn d'Fligere gestoppt, oh, weltwäit am Joer 2010. Jo, do konnt een net méi mam Fliger fléien, wéinst deene villen Äschen an der Loft. Because of the many ashes in the air, you couldn't fly anymore, on pouvait plus voler avec les cendres dans l'air à cause d'un vulcan. Volcan. Jo, an dann eng Rëtsch, c'est une série, dat ass dann erëm fir mech mega interessant, eng Rëtsch bekannt Filmer goufen um Jökulsárlón gedréint, Tournée, they made several famous movies, Tomb Raider, Beowulf a Grendel, Batman Begins an déi zwéi James Bond Filmer, James Bond. Superstar. Die Another Day aus dem Joer 1997 an A View to a Kill. Ween huet d'Lidd fir A View to a Kill gesongen? Aus dem Joer 1985. Dat ass voll meng Zäit. Deemools nach mam Roger Moore. Du-du-du-du-du-du. Jo, an hei hutt der e Panoramabléck. Vu Jokulsarlon. An dat muss elo an de Wikipedia stoe kommen, datt och dem Jérôme Lulling säi Videochat eng Kéier do war. Voilà. Ech hu mer geduet, well et elo sou waarm dobaussen ass, da weisen ech dës Kéier eppes méi Cooles, méi kill, méi Killes. Mir soe kill am Lëtzebuergeschen, quelque chose de plus froid. Voilà, léif Frënn, huet een eng Fro? Ass dat souwäit kloer? Ash to Ash, ja, no longer listless. Géint de Volcano, ja. Ah, dat war deemools just äh, oh, äh, am, ähm, an Europa. Okay, net weltwäit. Jo, Michèle, mär kënnen den Donald Trump dohinner schécken, but nobody wants him. He's just a poor boy, nobody. Jo, Liam, dat ass leider sécher oder dat ass leider wouer. Vläicht wëll Brasilien hien. Firwat zwéin mat zwéin n? Well de J, dee gëtt ausgeschwat wéi en D, James an net James, James Bond. Dat ass eng phonetesch Reegel, dat ass net elo op d'Alphabet opgebaut. D'Alphabet hëlleft, mee da seet een och de Charel, mee an den Charts, well een do t, ts ausschwätzt. Den N fält och net ewech wéinst dem J vun James, nee. De Jérôme, mee den James Bond, James Bond. Dat géing mer nach gefalen, sou zum Schluss vun der Karriär. Den neien James Bond kënnt vu Schëffleng. Wéi ass d'Musek scho méi? Ding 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 An e puer flott Bond Girls. Jo, awer weltwäit, well Fliger net méi an Europa fléien däerfen. Richteg, ja. Vläicht wäert hie bei de beim Putin endegen oder beim wéi den Edward Snowden, jo wie weess. Dann hu mer e bëssen Zäit, jo Island, do hu mer och en Artikel, keng Angscht, gesäit grouss aus, mee leider Och dat ass just eng Skizz, alt nees eng Kéier. Island ass en Inselstaat am Norde vum europäesche Kontinent an no England deen zweetgréissten Inselstaat vun Europa. Island läit am Nordatlantik a bësse südlech vum nërdleche Polarkrees. Voilà. Geographie, Geschicht, Politik, Bevëlkerung, Stied, dat ass de Pluriel vu Stad, Kuckeswäertes um Spaweck, sur Internet, on the web a Referenzen. An hei hutt der d'Kaart. Geographie. Dëst Kapitel ass nach eidel. Haaptstad ass Reykjavik. Am Wanter huet Reykjavik nëmme 4 Stonnen Dagesliicht, am Summer sinn d'Nuechte bal sou hell wéi den Dag. Ah sou. Awunner, 117.000, ah, zu Reykjavik. President, jo déi heeschen alleguerten Johansson oder Jakobsdóttir, jo. Dat ass d'Ministerpresidentin. Ech hat schonn Islänner bei mir am Cours, eng ganz sympathesch Madamm, déi an engem, och an engem Restaurant schafft an der Stad. An dann Fläch, 103.000 Quadratkilometer, dovu Waasser 2,7 Prozent. Bevëlkerung, also déi Gesamtbevëlkerung 313.000, bësse manner wéi Lëtzebuerg. Mee si spille besser Fussball wéi Lëtzebuerg, si hunn definitiv besser Resultater wéi mir. Hir Nationalhymn, ech soen dat elo léiwer net, lauschtert, dat ass fir wann dir wëllt lauschteren, 17 Juni. A bësse Politik, Island gouf den éischte Januar 1918 souverän, blouf awer a Personalunioun mat der dänescher Kroun. Donc ils étaient liés avec la couronne danoise. De 17 Juni 44 huet et déi Unioun gekënnegt, so they cancelled this union, ils ont aboli cette union, an d'Republik ausgeruff. Eng Republik. Jo, eng Staatsform, bei där d'Muecht prinzipiell an den Hänn vun der Allgemengheet läit, am Géigesaz zu der Monarchie an zu der Oligarchie, wou d'Muecht an den Hänn vun engem oder enger klenger Grupp vu Leit ass. Republik, am Parlament, dem Althing, dat ass hiert Parlament, sinn 63 Deputéierten, all 4 Joer gëtt gewielt. Hei zu Lëtzebuerg ass et all 5 Joer. Island hat besonnesch staark ënner der Finanzkris 2007, 2008 ze leiden. An deem Zesummenhank war och d'Demande ze gesinn, der Europäescher Unioun bäizetrieden, déi de 16 Juli 2009 vum Althing guttgeheescht gouf. Am Mee 2013 huet déi nei konservativ-liberal Regierung ënner dem Premier Sigmundur Gunnlaugsson ugekënnegt, d'Bäitrëttsverhandlungen ze stoppen. So they stopped, an e Referendum ze organiséieren, ob d'Bevëlkerung fir e Bäitrëtt wier. Den 12 Mäerz 2015 huet d'Parlament decidéiert, d'Demande op EU-Memberschaft zeréckzezéien. E Referendum gouf et bis ewell nach keen. So, si sinn net am Club, they are not in the club. A wat schreift der mer da Schéins? Firwat beim Putin an net bei de Putin? Putin ass den Numm, net de Virnumm. Hien, hien endegt beim Putin. Beim Här Putin. Alles ass bei mir, jo. Si kréien hiren Numm vum Papp, jo. Hie kann beim Putin bleiwen. Ass Irland net no England déi zweetgréisst Fläch oder Awunner? Ah, ech weess dat net, misst ee vergläichen. Liam schreift, Don't talk to me about 2016. Ok. No longer listless, I think no because they mean British Isles, which includes Ireland. Ok. Oh, Ireland will not be pleased. No, but it's, that, that, that's how it is. Ja, dat gëtt elo eng Kris. Mir mussen dat am, äh, am äh, Wikipedia änneren. An d'Bevëlkerung, äh, dem Statistesche Büro vun Island no, hunn den 3. Abrëll 2008 313.376 Leit op der Insel gelieft. Gesäis de, op der Insel. Dovu waren der 291.942 Islänner. Am Géigesaz zu villen anere westleche Staaten ass d'Bevëlkerungszuel an Island, wéi och zu Lëtzebuerg, an de leschte Joren ëmmer méi grouss ginn, so more and more people live there, an an de leschte 5 Joer ass déi souguer nach méi séier eropgaang, it even went up faster, ça a augmenté encore plus rapide. Den Trend gëtt ënnerstëtzt duerch den Ustig vum Auslännerundeel, Den Ustig, c'est la montée de, de, de more and more um, foreigners. Dee sech selwer duerchschnëttlech ëm zirka 1,5 Prozent all Joer tëscht 1950 bis 1990 an ëm 3,5 Prozent am Joer 2003 vergréissert huet. 2008 si 6,83 Prozent vun der islännescher Bevëlkerung Auslänner, et sinn dat ënner anerem 2,7 Prozent Polen, 0,3 Prozent Dänen, 0,2 Prozent Philippinoen an 0,3 Prozent Däitscher. Voilà. Oh, mir hunn awer hei zu Lëtzebuerg vill méi en héije, héije Prozentsaz. Stied, Eng 93 Prozent vun der Bevëlkerung lieft a Stied, vit dans des villes, lives in cities. Déi gréisst sinn, bon, Reykjavik, Kópavogur an esou weider. An do sinn dann déi kuckeswäertes Saachen. Wat ass kuckes, wat ass kuckeswäertes? Ech weess net, wat ass kuckeswäert? Ech géing éischter esou soen, wat ass kuckeswäert? Reykjavik, dann Akureyri, déi véiertgréisst Stad an, an Island. Gullfoss, gëllene Waasserfall. Ah, dat ass ëmmer mat deem Damp dann, jo. Gletscher, de Vatnajökull. An was eng Inselgrupp. Das ist ganz komisch, ja, ja. Voilà. Huet een eng Fro? Ustieg eng Hoss. Genee, merci Eugenia. Äh, England huet géint Island verluer. Ja. Premier League Fussball. Ass d'Ofkierzung vun zirka ZA oder CA? Ech wousst net, datt et eng Ofkierzung gëtt fir zirka. Ech kucke mol am LOD. Zirka. Hei steet elo näischt. Kann ech leider net beäntweren. Voilà, léif Frënn, dat war et da fir den éischten Deel. Gi mer zeréck hei op déi wonnerschéi Foto. Gi mer zeréck op de Jökulsárlón an Island. Dat ass e Gletscherséi. Voilà. Wat een net alles hei am Videochat léiert. An riese Merci natierlech un d'Wikipedianer, déi dat dann och an der lëtzebuergescher Versioun vu Wikipedia androen. A wann dir eng Kéier Loscht hutt oder dir hutt e flotten Artikel oder dir wëllt selwer eppes schreiwen, dat kënnt der ëmmer maachen am Wikipedia. Dir braucht do näischt ze bezuelen, Dir braucht keng Memberskaart, mee et ass vill Aarbecht. An Dir kënnt och aner Artikele verbesseren. Alexandre, op Däitsch ass et CA, mengen ech. Ech weess et net, misst ech kucken. Philippines, dat ass awer eng grouss Ännerung, jo. Dat ass komesch, wien huet déi dohinner gesat? Islänner gi genetesch vun iresche Frae mat Mitochondrial-DNA. Ah, ech verstinn dat elo net. No longer listless. Androen, Dir kënnt Iech androen, vous pouvez vous inscrire. Oder vous pouvez, ech muss de ganze Saz wëssen, a mir androen, eppes androen, ech kucken hei am LOD. Hat ech dat elo gesot? Ech muss ëmmer mega oppassen, wat ech soen. Androen. Ähm, noter, inscrire, to enter. Anotar am Portugiesesche. Bon, also, dann äh, proposéieren ech, dass mer bei den zweeten Deel vum Videochat kommen. Also Wikipedia-Artikel hu mer gemaach. Dann Numero 2 ass en Exercice. An do hunn ech en Invité. A wee kann dat da wuel sinn? Ween wëll nach mat mär zesummeschaffen? Wee mellt sech nach heiansdo? Natierlech eise gudde Frënd, de Banannejupp. Wou bass du, Banannejupp? Wou bass du? Also lauschtert gutt no, hein? Ech hoffen, dass de Banannejupp eis elo e Witz erzielt. An jo, dono maan ech awer keen onsichtbaren Test, he, mee ech maachen e Lückentext an där musst d'Wierder dann ausfëllen. So try to memorize the words, you have to fill out the cloze afterwards. Donc il faut remplir un texte à trous après avec les mots. Donc mémorisez bien le texte. Et ass net laang. E klenge Witz. Ech hoffen, dass de Banannejupp eis dat erzielt. Wou ass dann den Banannejupp? Wou bass de? Ähm, ah jo, maan ech hei mol aus, da kënnt e vläit. Moie Banannejupp, wéi geet et? Moie Jérôme, moien alleguerten. Also mir geet et fantastesch, ech danze mer een ewech hei. Super Banannejupp, dat freet mech. So, Jérôme, wat häls de dovun, wann ech hei e Witz erzielen? Mega Iddi Banannejupp, fuer duer, awer kee knaschtege Witz wann ech glift. Ok, hei ass mäi Witz, Polizeikontroll, E Polizist hält eng Automobilistin un. Sot, Madamm, Dir sidd elo grad duerch Rout gefuer, hutt Der déi rout Lut dohannen net gesinn? Dach, mee Iech hat ech net gesinn. Hihihihi. Ok, hei ass mäi Witz, Polizeikontroll, E Polizist hält eng Automobilistin un. Sot, Madamm, Dir sidd elo grad duerch Rout gefuer, hutt Der déi rout Lut dohannen net gesinn? Dach, mee Iech hat ech net gesinn. Hihihihi. Villmools Merci Banannejupp, kanns elo erëm goen. Voilà, hutt der de Witz verstan? Huet den Toun geklappt? Da kucke mer eis de Witz elo un. Ware vläicht Wierder dobäi, déi Der elo héieren hutt, déi Der net verstanen hutt, oder Wierder, déi Der net, wou Der d'Bedeitung net kennt? Il y avait peut-être des mots que vous avez pas compris la signification, you didn't understand the meaning? Nee? Bon, da weisen ech Iech den Text, mä en ass warscheinlech zimlech einfach. Also dir hutt den Toun verstan, dat, dir hutt et héieren, dat ass scho mol wichteg. Also hei ass mäi Witz, Polizeikontroll. Äh, maan ech schéi grouss. Voilà. Also ganz kleng. Ähm, Gisèle, ass d'Gisèle do? Ech hunn dat nach net gesinn. Ähm, okay, also kënnt Der mer wann ech gleef déi Wierder soen, déi hei feelen. Mat äh, Ziffer wann ech gleeft äh, virdrun. Oh, mir gesinn et. Ja, merci. Äh, ja, ech hun fannen dat Bild esou schéin äh, vun Island, dass ech das guer net gesinn hun. Jo, si gesinn et jo net. Sorry, sorry. Wann ech gleeft, sou. Ech kann nach e bësse méi grouss maachen. Ah, Gisèle ass awer do. Moie Gisèle, merci fir de Besuch. Also. We are not punished for committing a crime, but punished for getting caught. Richteg. Wat huet der soss nach hei esou geschriwwen? Also den Alexandre hien huet nogekuckt, also am Google do steet circa wier CA. Ok. Wikinger hunn iresch Frae geholl. Ah ok. Jo, dat war ebe fréier e bësse méi brutal. Also, wat schreift der mer dann hei? JKK beim 4, jo. Zwee, ja. Ähm, nee, Michèle, dat, just dat Wuert, wat feelt, ha? Net, net dat ganzt Verb. Ah, den 3 ass schwéier, ha? Den 3, den Tigran huet dee geschriwwen, jo. Richteg Tigran, super. Maja, dann kucke mer eis dat eng Kéier un. Also, e Polizist hält eng Automobilistin of. Een ofhalen, dat heescht empêcher quelqu'un. Ee unhalen, c'est arrêter quelqu'un. Virun allem am Kontext vun der Polizei, They stopped me. E Polizist hält eng Automobilistin un. Sot, Madame, Dir sidd elo grad duerch Rout gefuer oder gefuert? Dat ass gefuer, dat ass d'Verb fueren. Dat ass eng Beweegung, dofir ass dann hei d'Hëllefsverb sinn. Dir sidd duerch Rout gefuer. Vous avez brûlé le feu rouge. You, ech weess net, wéi een dat am Englesche seet. You crossed the red light. An da freet en, Hutt Der. Bon, do muss een natierlech wëssen, iert een den Artikel seet, muss een de Substantiv wëssen. An an dësem Fall war et Lut. Dir kënnt natierlech och soe Luucht, mee de BJ, de Banannejupp, hien huet Lut gesot. Also hutt Der, an dat ass weiblech, hutt Der déi rout Ech weess net firwat mir soen rout Luuten. Mir kéint jo och soen déi gréng Luuten oder déi orange Luuten, mee mir soen awer déi rout. Hutt der déi rout Lut an dann hei, dat kann een och soen, hein, dann da wier et hei, immediately here, ici, mee hei, hie sot dohannen, over there. An da kënnt dee berühmten Dach. Dach, dat heescht mais si. But of course, mais oui. Also dat ass op eng Fro, wou net dra steet, wann een do de Géigendeel wëll soen, da seet een dach. But of course, mais si. Dach, mee iech. Dat ass en I majuscule, hat ech net gesinn. Mais vous, je ne vous ai pas vu. But you, I didn't see you. Voilà. Ween huet dann alles richteg? He ran the red light oder she ran the red light. D'Sarah ass och do. Moie Sarah. Wéi vill Leit sinn der elo do? Ech kréien eppes u mech. 16 Leit! Villmools Merci! Fantastesch! No, mee ass Iech erlaabt? Ech verstinn dat elo net richteg, Liam. Iech, dat ass Vouvoiement pour la police, pour le policier, for the policeman. Dach ass Messi, but yes. Conditionnel, do ass kee Conditionnel, do ass en Plus-que-parfait, hat ech net gesinn. Kéint een nach soen, mee iech hunn ech net gesinn. Dat ass Passé composé. An dat ass Discours direct alles. Voilà. Ech sinn ëmmer do, schreift d'Sarah. Oh, wéi léif. Merci. Don't forget me, vergiesst mech net. Also, da kucken ech hei d'Verbesserung. Ah, wéi geet dat scho méi? Dat ass hei Verbesserung do. Alles richteg. A ween ass da frou? Richteg. Hien hei. Alles richteg! Fantastesch! Mir dir léiert vill ze vill! Dir musst iech méi ameséieren, danzen, sangen a laachen! Let's groove tonight! Hihihihi! Merci Banannejupp, dat hues de gutt gemaach. An da kommen ech bei iech zeréck, dir braucht den Text jo lo net méi. Ah, ech kann de Banannejupp eng Kéier froen, fir eis de Witz nach eng Kéier ze liesen, virzeliesen, to read it again. An dauert jo net laang. Sarah schreift, Ech hu kee Cours bis elo verpasst. Are you lonesome tonight? Nee, ech hat iech gesinn. Gesinn, dat ass de Participe passé vu gesinn. I saw you, I've seen you. Alexandre schreift, Sarah, du muss eng Medail fir déi fläissegst Schülerin kréien. Ja. Am Goart, a sengem super Goart. Bon, Grooving Bananas, nëmmen am Jérôme sengem Videochat. Allez, ech, ech froen de Banannejupp, e soll eis dat nach eng Kéier virliesen, e mécht dat esou gutt. Kënnt der nach eng Kéier gutt kontrolléieren. Also, ah jo, da muss ech hei mäi Mikro ausmaachen. Uhu, Banannejupp! Ok, hei ass mäi Witz, Polizeikontroll, E Polizist hält eng Automobilistin un. Sot, Madamm, Dir sidd elo grad duerch Rout gefuer, hutt Der déi rout Lut dohannen net gesinn? Dach, mee Iech hat ech net gesinn. Hihihihi. Äh, villmools Merci, Banannejupp. Dat mëss de richteg gutt. Jo, ähm, Merci, Alexandre. Eng gëlle Medail. Eng gëll, eng gëll, jo, mir soen net eng gëll Medail, mir soen eng gëlle Medail, obwuel Medail weiblech ass. Ähm, de Liam huet do elo e Problem. Mee ech hat iech net gesinn. Ah, Syntax. Jo, mee dat geet och, dach, mee ech hat iech net gesinn. Mee well hien den, oder well d'Madamm den iech no vir setzt, kritt e méi, méi eng Bedeitung, gëtt e méi wichteg. Mee iech! An dann natierlech d'Inversioun, hat ech net gesinn. But you! I didn't see you. Jo, Liam, sorry. Dat geet och, mengen ech. Jo, Tigran, ech hu lo verstan. An Alexandre schreift, Jo, Sarah, mee fir de Zoom kriss de nëmmen eng hallef Medail, well do verstopps du dech ëmmer. Wéi déi rout Lut. Emphasis. Tiptop! Also dat war dann de Banannejupp mat sengem Witz. An dann hu mer nach e bëssen Zäit fir d'Kräizwuerträtsel ze spillen. D'Kräizwuerträtsel, dat ass hei. An dat ass den Numero 187. Äh, da klicken ech do drop, da misst dat starten. Ja. An wéi ëmmer, ha, konzentréiert iech op äh, Zifferen an op Zuelen, well ënnen ass hei d'Léisungswuert, dat mer musse fannen. Bon. Dat do weess ech. Gecke sinn och Leit. Elektronesche Bréif, dat weess ech och. En E-Mail. Lo hu mer hei den 9. Lo hu mer schonn zwee Buschtawen. Oh, dat ass jo schonn 5 an den 9. Synonym fir Däreldéier, dat ass en Igel. Lëtzebuergesch-Englesch fir Beien, Bees. Album vum Peter Gabriel, Peter Gabriel. Sledge Hammer. Sou, 7. Lëtzebuerger Gemeng, ech weess et net. Insel, Aleuten, Alaska, Keng Ahnung. Lëtzebuergesch-Italieenesch Dunn, weess ech net. An der Karibik, Puerto Rico vläicht? Ah, PM Dawn Hit, Set Adrift on Memory Bliss. Dat ass e schéint Lidd. An do huet de Computer awer net opgepasst, well do steet PM Dawn an do ass US Rap Duo, dat ass dann och PM Dawn. Lëtzebuerg-Italieenesch, alles ok. Va bene. US Baseball Team, Los, jo dat ass jo einfach, Los Angeles Dodgers. Jo, ass et Puerto Rico? Ai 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 Puerto Rico. Merci Tigran fir gëllen. Gëllene fir männlech, gëllen fir sächtlech a gëlle oder gëllen fir weiblech. Tiptop. So true. Michèle schreift, Jo Alexandre, mee do si vill franséisch Loanwords. Firwat net Süd? Nee Alexandre, schreift d'Sarah, ech wëll elo meng gëlle Medail. Chose promise, chose due. Ah, hat sot, nee Michèle, sot, dat ass den Imparfait vum Verb soen. Hie sot, il dit, he said. An du has verstanen süd. Süd kënnt een och soen, awer nee, soe mer net. Joey Long. Hm, ech weess et net. No longer listless, Krimi. Boah, hei kenn ech nach eppes iwwer äh, de Knéi briechen. Forcer quelque chose. Ähm, ja, da gi mer mol erop kucken. Eng grouss Demande, eng grouss, äh, äh, wéi geet dat scho méi, Nofro. Ja. Claudine Muno Buch, ech mengen dat ass Frigo, mee ech weess et net. Haaptstad vun der Ukrain, Alexandra, a mir ware schonn do, Kiew. Spice Girls Lidd, If you wanna be my lover. Fantastesch, dat ass meng Welt. Kroateschen Tennisspiller Ass dat Igor Ivanisevic oder Ivan Ivanisevic? Ech weess et net méi. Regisseur, dat ass dach de Fritz Lang, nee? Direkter vum Institut Pierre Werner hei zu Lëtzebuerg, weess ech net. Spuenesche Moler, Pablo. Eppes op Puff kafen, faire un prêt. To loan money. Waasser op Latäin, aqua. Oh freck, ech si. Weess ech net. Lycée Technique Esch, LTE. Latäin, dura lex sed lex. Jo, the law is difficult, but it is the law. The law is hard, but. JKK, ah, dat ass Goran Ivanisevic. Jo, stëmmt. Ach, déi Leit, déi huet ee fréier ëmmer op der Tëlee gesinn, mee dann, wann een se net méi gesäit, da vergësst een se. Dat ass eben esou. Englesch, Lëtzebuergesch, Days. Der hat mer och nach net op meng Fro geäntwert, Ween huet d'Lidd vun A View to a Kill gesongen, vun dem James Bond? Disco Queen, Amanda, oh, dat ass jo kloer, wee weess dat net? Megastar Amanda Lear. Pluriel op Däitsch ass Plural. Ech mengen elo hu mer der genuch, ha? Nach den 10, Ofkierzung Institut National Études, keng Ahnung. Tuddelen. Tuddelen, c'est quand vous Moien. Dat ass Tuddelen. Iron Man. I am Iron Man. Bon. Essonne, ah sou. Ech weess, et ass elo e bëssen e Witz, ok. Bags fir Poschen. Ah, nee. Vläicht Kierf. Gitarrist, weess ech net. Kucke mer mol, wat se hei schreiwen. Ah, jo. Wéi ass d'Léisungswuert? Wee ka mer dann d'Léisungswuert soen? Wee weess d'Léisungswuert? Bégayer, to stutter, ja. Wee weess d'Léisungswuert? D'Eugenia war erëm dat éischt. Excellent Eugenia. Jo, et ass d'Kinnekswiss. Dat heescht den eent dee feelt nach do, Lëtzebuerger Gemeng. An de 6, dann ass et awer Kierf. Kierf, jo, Pluriel vu Kuerf. Léisen. Jo. An d'Kinnekswiss war elo an der Aktualitéit, well elo d'Riserad do steet. An där hutt et erëm fonnt. A wee freet sech dann? Natierlech de Superstar, eise Banannejupp. Wou bass du, Banannejupp? Hei ass de Banannejupp. Voilà. Hien ass frou. A wann de Banannejupp frou ass, wat mécht en dann? Jo, wat mécht en dann? Da séngt en eis e Lidd. Banannejupp, kanns de eis wann ech glift e Lidd sangen? Da kucke mer mol, ob en lo geschwënn e Lidd séngt. Fantastesch! Merci dat der sou gutt matgemaach hutt! An elo e bësse Party! Cette année-là, quelle joie d'être l'idole des jeunes, oh what a night, why'd it take so long to see the light, hihihihi. Gah super Bananne Jupp, op dech ass Verlooss, villmools Merci. Du kanns awer elo erëm nees goen, hein? Ech wëll weiderfuere mam Cours, also. Dat war d'Kräizwuerträtsel. Jo, Dance, richteg. An da komme mer bei den drëtten Deel, hein? Wann ech elo zeréck hei bei eise Gletscherséi ginn. Also, mir hunn. De Wikipedia-Artikel gemaach, mir hunn Exercicer gemaach mat Witz a Kräizwuerträtsel an elo nach e bëssen Aktualitéit. A fir d'Aktualitéit, wat maache mer do? Richteg, do gi mer op rtl.lu. Da kucke mer eis dat un. Voilà, rtl.lu an natierlech erëm eng traureg Nouvelle fir unzefänken. Een Doudesaffer méi, op elo 117. A vu 7.389 Tester waren der 62 positiv. D'Aktualitéite si schlecht, jo. Danzen a sange, schreift d'Michèle. Jo, de Banannejupp, hee kann de Coronavirus net kréien, he? Ech menge Banannen, déi kréien de Coronavirus net. Dofir, hee ka Party maachen a mär mussen hei fäerten. Formel 1, ech wousst guer net dass haut e Grand Prix wier, mä bon. De Lewis wënnt op 3 Pneuen zu Silverstone. De mega geniale Gigastar Lewis Hamilton, jo. Dann um Sonndeg am Nomëtteg goufe 4 Motocyclisten an Accidenter verwéckelt, impliqué, verwéckelen. Reouverture Brasserie Guillaume, Iwwer e Joer nom Feier sinn d'Diere vum bekannte Restaurant nees opgaang. 61 Asätz, Asätz, dat ass de Plural vun Asaz, donc la police a dû intervenir, they had to come, the cop, the policeman, well sech net un d'Nuetsrou gehale gouf. Et gouf sech net un d'Nuetsrou gehal. Dat heescht, ils ont pas respecté le calme de la nuit, on dit comme ça? They didn't respect the calm of the night. Ab enger gewëssener Auerzäit däerf ee jo kee Kaméidi méi maachen. An dann, oh, bei de Wënzer a Kellereien, also fir de Wäin, an dat sinn Drauwen, d'Saisonaarbechter kéinten dëst Joer och an der Drauwelies feelen. Drauwelies, dat ass e schéint Wuert. Drauwelies, sou. Grape Harvest, Les Vendanges, wéinst dem Corona huelen ech un. Abroch an eng Wunneng, Sécherheetsbeamte mat Messer attackéiert, ei dat ass och net gutt. Refill Luxembourg, Wat ass aus der Petitioun iwwer Krunnewaasser a Restaurante ginn? Ah jo, do war sou eng Petitioun, esou wéi a Frankräich, op all Dësch ass ëmmer eng Fläsch oder wéi nennt een dat mat mat Waasser dran, Krunnewaasser, de l'eau de robinet. Brasilie si lo ënner Bëschbränn, oh Mann, oh Mann. Brand, c'est un feu. An der Belsch elo 78 Prozent méi Nei-Infizéierter wéi déi virlescht Woch. Déi lescht Woch, c'était la semaine passée, a virlescht Woch, c'est l'avant-dernière semaine. Ah, dat ass esou deprimant. Jo, iwwer Arsenal hunn ech jo scho gëschter geschwat. An Anne's Kitchen hat mécht eng Nutella-Paschtéit, den Nata. Ok. A Vakanz doheem, Episod 15, Sonn a Plage zu Lëtzebuerg. Wënnt oder gewënnt? Hie wënnt d'Course, hie gewënnt d'Course. Dat ass gewannen. An dat anert ass wannen. Kucken ech mol ob se do Synonym antippen. Gewannen. Ne. Donc to win, gagner. An wannen selwer ouni ge. Ja, do steet wéi eng Variant vu gewannen. Ass also dat selwecht. Bon. Soll ech nach bei Eldoradio kucke goen, wat se do zielen? Den Artikel vun der, vun der Woch. Eldo oder ja, déi meescht geklickten Artikelen. Du, du, du. Also hei schreiwe se iwwer 60 Asätz wéinst Stéierung vun der Nuetsrou, also si hunn dat selwecht. Äddi Happy End, brutal Realitéit hannert den Disney-Filmer, Santé, Volltanke bei décker Hëtzt, s'il fait trop chaud, est-ce qu'il faut faire le plein ou pas? A bei Kielen, en Auto iwwerschléit sech, une voiture se renverse. An hei, en Hallo fir e Polizist kascht 100 Euro Strof. Wéi dacks wiesselt Dir Är Mask? Solle mer mol kucken, wat se do schreiwen. Liam schreift, Net gutt an der Belsch. Ech hat d'Artikele gelies, schreift d'Sarah. Et war ze vill anxiogenesch. Michèle schreift, Vläicht musse mir all mam Banannejupp liewen. Gëtt, gëtt déi nei Zivilisatioun, d'Banannenzivilisatioun. Alles geet futti, schreift d'Michèle, ja. Wat schreift. Musse mir hei soen, datt d'Belsch elo e Risikogebitt ass? D'Sarah entschëllegt sech beim Listless. Alexandre, Sarah, du muss méi Ann's Kitchen kucken, mat Nutella an esou Saachen. Traureg Aktualitéit, net gutt. Kee Problem mat der Banannelies. Ah, klappt et do, dat ass d'Haaptsaach. Ech hu keen TV. Wat ass Ann's Kitchen? Ech boykottéieren Nutella. Ann's Kitchen, ah du waars net do, da spille mer dat nächst Kéier am Zoom. Dat ass sou eng eng kleng Kachsendung, une émission pour cuisiner. Nee, net Malbouffe. Also hei nach séier den Artikel Reportagen nogefrot, donc ils ont demandé aux gens, Wéi dacks wiesselt Dir Är Mask? An si huelen d'Fotoen net bei Unsplash, si huelen se bei Pixabay. Geet och. Deene meeschte fält d'Undoe vun der Mask jo bestëmmt net méi esou schwéier wéi am Ufank vun der Pandemie. Mëttlerweil, an Tëschenzäit ass besser, ass d'Mask aus eisem Alldag jo bal net méi ewechzedenken. Elle est omniprésente. Wann ee se dann awer mol eng Kéier vergësst, heescht et no enger Alternativ sichen oder ganz einfach erëm heem fir se sichen ze goen. Sou, une alternative oder vous devez retourner à la maison, you have to go back home. Mee wéi benotzt Dir eigentlech Är Mask am Alldag? Wéi dacks wiesselt Dir se? Wéi dacks gi se iwwerhaapt gewäsch? Mir ware mam Mikro ënnerwee fir d'Leit genee dëst ze froen. Lauschtert hei eran. Also, dat ass just en Audio-Reportage an ech wëll elo hei keng Copyright-Problemer. Dofir setzen ech Iech elo hei just de Link an de Videochat, da kënnt der dat jo eventuell doheem eng Kéier dann lauschteren. An dann hu mer bal 10 Auer, et geet dem Enn sou lues zou. Ech hunn hei lauter Problemer mam Computer. Wat schreift heen dann? Skipped frames, jo. Ech hoffen den Toun an d'Bild klappt awer. Den Toun an d'Bild klappen awer. Et ass eben och elo waarm hei a mengem Büro an de Computer dee mécht schonn. Ech hat dat heiten nach gelies, dat wollt ech Iech weisen. Fannen ech interessant, ass awer op Däitsch. An zwar, jo, an der Bild-Zeitung. Melbourne ruft den Katastrophenfall aus, donc il, wéi nennt een dat, État d'urgence, Katastrophefall. An Melbourne ass elo 8 Auer Lockdown an et däerf just nach eng Persoun aus engem Stot akafe goen. Well do ass och zu Melbourne. Ja. Keng gutt Nouvelle. Alexandre schreift, Wann een d'Inversioun léiere wëll, kann een déi zwéi vergläichen, rtl an Eldoradio. Dat selwecht, awer just mat der Inversioun. Sarah schreift, Ech war do am Zoom-Cours, awer ech menge mäi Gehier ass futti. Nee, Sarah, däi Gehier ass net futti, du hues dat ebe vergiess. Ass ausruffen dat selwecht? Jo, am, am Lëtzebuergesche seet een ausruffen. Ech kucke mol nach séier am LOD no ausruffen. Wa mär hei zu Lëtzebuerg ëmmer méi Fäll kréien, da muss jo och ronderëm an der Welt ëmmer méi Fäll kommen. Also dat ass jo evident. Dat ass jo, kann jo net mengen, datt dat just elo hei zu Lëtzebuerg de Fall ass. Mär testen ebe vill, dofir hu mär et warscheinlech éischter an Nuet geholl, mee et ass weltwäit, et gëtt eng gehierlos Katastroph. Ausruffen, offiziell verkünden, proclamer, jo, to proclaim. Bon. To announce, jo. Also, dann maan ech nach e bësse Reklamm fir moar. Also, moar ass Méinden, he? An dann maan ech erëm e Videochat vun 9 bis 10. Där sidd all häerzlech invitéiert. Ech si frou fir jiddereen, dee kucke kënnt, lauschtere kënnt, dee matmécht. Dee vläicht och en Test, en Exercice, e Quiz wëll schécken, e Videoclip, Audiosdatei, wéi der wëllt. An wat wollt ech nach soen? Jo, der kënnt Äech och ëmmer meng Internetsäit exercice.lu a grammaire.lu ukucken, do fannt der méi Informatiounen. An dann elo zum Schluss seet eis de Banannejupp nach Au revoir. Au revoir, bis déi nächste Kéier, passt gutt op iech op, wäscht är Hänn, dot är Masken un a bleift op Distanz. Äddi. Hihihihi. Stay home, well stay home. Nach Lëtzebuergesch mam Jerôme.